Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗ Алла Салаева, Роспотребнадзорпа прокуратура специалисчӗсем, вӗренӳпе спорт министрӗсем, хула администрацийӗнче ӗҫлекенсем ҫуллахи кану лагерӗсене тӗрӗслерӗҫ. Вӗсенче ачасене кӗтсе илме хатӗр-и? Ҫуллахи кану кампанийӗ хӑҫан пуҫланать? Кун пирки тӗплӗнрех Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Чи малтан ятарлӑ комисси Росинка лагерӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кӑҫал кунта 4 миллион тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем ирттернӗ, корпуссене ҫӗнетнӗ, тренажер залӗсене йӗркене кӗртнӗ, теннисла тата баскетболла вылямалли ҫӗнӗ лаптӑк уҫнӑ. Ҫавӑн пекех лагере канма килекенсем валли пуян та кӑсӑклӑ программа хатӗрленӗ. Пӗр сменӑра кунта Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Мускаври, Питӗрти тата ытти хулари ҫыралла яхӑн ача сывлӑхне ҫирӗплетет. Лагерь канакансене йышӑнма хатӗр. Анчах та коронавирус эпидемийӗ хӑйӗн витӗмне кӳнӗ. Волна лагерьте те кӑҫал нумай ӗҫ тунӑ. Корпуссене сӑрласа илемлетнӗ, йӗри-тавра тирпей-илем кӗртнӗ. Пӗр сменӑра 220 ачана йышӑнма пултараҫҫӗ. Кунта пӗр хутлӑ пилӗк корпус, столовӑй, бассейн, ҫуллахи эстрада, тӗрлӗ спорт лаптӑкӗсем пур. Лагерьте Волнари ятлӑ педагогика отрячӗ ӗҫлет. Вожатӑйсен йышӗнче студентсемпе ӗҫлекен ҫамрӑксем. Вӗсем пурте пӗлӗвне ятарлӑ курссенче ӳстернӗ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре кӑҫал 15 лагерьте ачасене кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Пандемине пула вӗсен ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме тивет. Дезинфекци тумалла, ачасене те, кунта ӗҫлекенсене те температура виҫмелле. Пӗтӗм ӗҫлекенсем, пӗтӗм ачасем пӗр кунта ҫакӑнта килмелле. Вӗсем лагерь ӗҫленӗ вӑхӑтра киле каяймаҫҫӗ. Ача-пӑчасен амӑшсене, ашшӗ-амӑшсене тоже кунта кӗртме юрамасть ҫав вӑхӑтра. Апат ҫинӗ чух та, вӗреннӗ чух та, занятисем ирттернӗ чух та отрядсене уйрӑмшар тытмалла. Унсӑр пуҫне кашни лагерьте медицина ӗҫченӗсем пулмалла. Кану вырӑнӗсене, апат-ҫимӗҫ илсе килекен транспорта та дезинфекцилемелле. Лагерьсем ачасене йышӑнма тӗплӗн хатӗрленнӗ пулин те, тӗрӗслевпе ҫитнӗ комисси хальлӗхе вӗсене уҫма иртереххине ҫирӗплетрӗ. Чӑн малтан канакансемпе ӗҫлекенсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки шухӑшламалла. Ҫуллахи лагерьсене уҫма халь иртерех. Пирӗн республикӑра ограниченисене снимать тунӑ, но анчах та эпир пӗрремӗш этапра кӑна. Лагерьсене виҫҫӗмӗш этапра уҫмалла. Чирлӗ ҫынсем халь пирӗн нумай пока. Кашни кун чирлисем 50-60 ҫын ҫӗнӗ чирлисем пур. Вӗсен шучӗ сахаллансан лагерьсене уҫма май пулӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева каланӑ тӑрӑх, ачасен сывлӑхне упрасси тӗп вырӑнта пулмалла. Кану вырӑнӗсенче вара ку тӗлӗшпе йышӑннӑ ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнма йывӑртарах пулӗ. Лагерьсем уҫӑлассине ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче регион ертӳҫи Олег Николаев ирттерекен оперативлӑ штабра сӳтсе явӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.